tempurek, vaeva vera su via, dai da su, via da svalu. Lambrid hoiavad nüüd hambumuse aeg patsiendil selle töö ilusti paigal. Kui me teeme siia lihtsalt hambumuse, ilma nende klambrite, siis on niimoodi, et patsiendil on ka see hambumus nagu võõras asisuus ja see ei pruugi tulla hästi välja. Nüüd me näeme siin ka, et see on nüüd see sama töö. Nii, et kuidas ma need hambad sirgeks sain? Mina teen nad vahaga sirgeks. Järgmisel korral ma katsun teile näidata ka seda, kuidas saab, tähendab hästi kähku, aga mitte nii kvaliteetselt, kuidas saab kipsiga hambad sirgeks teha. Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad nüüd kohale, et ma räägiksin ja näidaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Väike palve on teile. Meie jaoks on 1 euro väga suur raha. Kui te soovite meie filmi toetada, siis me jätame alla tiitritesse arvelduse numbri, kuhu te võiksite saata meile 1 euro. Me oleme selle eest teile väga tänulikud. Vaadake seda filmi jätkuvalt. Nüüd siis teeme klambri, mis on minu jaoks kõige raskem klambri. Aga teha ta tuleb, kuskile pääse. Lamber tuleb meil sellele hambale. Nii. Vaatame tema kõige järgi. Kõigepealt tegime niisuguse mõtsi. See on nüüd ainukene koht, kus ma keeran üle terava nurga. Nii. Nüüd keeran siit ülesse. Ja näen, et tagasi pöörde. Maha pöörde me peame tegema siia selle koha peale. Ja ongi nüüd tehtud ja läheb jälle klopsimiseks. Selle hääle kaudu ma saan selle löögi tugevuse teada. Nii. Nüüd ma hakkan juba haamriga siin sellel kumeral pinnal andma seda kuju. Fikseerime ta väikselt ära. Nüüd on see kuju juba siin niimoodi kergelt antud. Ja panen ta siia peale. Nüüd on näha, et see asi nagu ei kõigu siin. Järgmine märk, mis nüüd tuleb, tuleb siia näpu taha. Kuna näpp hoiab meil ees, siis me jätame meelde, et kuskil 1 millimeeter siia poole. Selles suunas
paneme need klambritangid. Nii. Siin on nüüd see märk. Siin on see kaldpind. Ja 1 mm. Nii. Hästi vähekese. Sest siin, selle lambal, on siin on väga kriitiline koht. Siin on väga kriitiline koht. Et siit ilusti see asi paika läheks. Nii. Nüüd näeme, et näed, siin musta juti juures on see, see viimane kokkupuutepunkt. Nii. Nüüd panime selle punkti siia. Tegime väikse painda. Nii. Nüüd näeme, et see painutus oli meil õige. Järgmine punkt on siin. Teeme jälle painutuse. Nii. Ja nüüd, et proteesi paika minemisel ja meil oma puhastamisel ei vigastaks siit traati, nagu ma näitasin, siia laseme selgu sisse 3-4 korda ja ongi see asi katki. Ja patsient tuleb meie juurde, ütleb, et näed, klamper on katki läinud, protees enam suus ei seisa. Nii, seda nurka me praegu siit üles ei painuta, sellepärast, et kui me teeme siit painde ära, siis see kaldenurk jookseb juba siia sisse. See on raske painutus. Hästi tugevalt tuleb kinni hoida. Nii. Nii. Nüüd näeme, et ta on peaaegu siin vastas. On pea. Ta on ta liiga ligidel. Seda me ei hakka praegu tagasi painutama. Vaid me teeme siin niisuguse nippi. Võtame selle. Aambi katsume siit kätte saada. Nii. Pöörame ta teistpidi. Nii. Ja anname siia hästi kergelt pihta. Nii. Hästi vaiksete ja väiksete nii pöörete kui koputamistega. Juba tekis siia vahe. Nii. Nüüd, et seda vahet veel suurendada, siis tuleks siit kinni hoida. Tangitest kuksid ma. Nii, jah. Tuleks siit kinni hoida ja veidikese tagasi pöörata. Nii. Mitte palju, aga natuke. Niimoodi. Selle asjaga meil on korras. Nüüd me teeme laiaks siia maale. Säilitame selle nurga. Nii. Lööme selle punase märgi peale kohe märgi ära. Aambi jälle. Ja siis on nii, et meil ei lähe see
asi nagu kaotsi. Muidu kui me hakkame siit poolt siia poole tulema, siit poolt siia poole tulema, siis me võime selle märgi maha nagu kopsida. Aga nüüd me seda märki maha ei kopsi. Teeme pöörde siia. Ja pöörame teda umbes selle punktiga siia. Ütletame siit kinni. Nii kaua. Kui traat on meil ümarguse kujuga, ei ole veel laiaks löödud, on meil väga kerge teda pöörata. Nii. No nüüd ta peaks selle punkti lähedal vähemalt olema. Nii. No siin see punkt ongi nüüd, mis meid segab. Nüüd võtame selle asja siin ja jääkude vahele. Ja silume selle traadi niimoodi üles. Ja ei segagi. No, natukene on mul on puudu jäänud. Ja siis on professionaalsust veel vähe. Aga no, vigadest õpitakse. Aga kohe kui hirmsa kärtsuga keerata, siis tulebki tagajärg niimoodi, et me peame hakkama tagasi painutamisi tegema ja sellega me lõuame metalli ära. Nii. Nüüd punkt on siin olemas. Nüüd ma sellest samast punasest punktist siin alustan jälle maha klopsimist. Nii. Esimese löögi löön selle punasele märgile. Nii. Nüüd on ta meil maha klopsitud. Nii. Ja pärast me siis painutame selle päris ligidale. Nii. Nüüd on siit natukene nagu kerkind ja tõusud. Nii. Nüüd teeme pöörde siit selle koha. Me peame alati arvestama, kuidas metall meiega käitub. Nii. Tegime märgi peale ja teeme pöörde. Nii, siit võime juba nüüd seda pidi hakata nüüd jõntsusid sisse tegema. Läks paika. See tuleb kindlalt teistpidi keerata, et üle selle nurga siis jääb väga terav nurk ja see ei ole ilus. Mulle meeldib, kui see ots on nüüd niimoodi. Nüüd me lõikame selle asja maha.
kui me paneme selle klambri, et see asi ei klapi kuidagi moodi siin. Aga selleks, et ta nüüd klapima hakkaks, hakkame teda maha pinnima. See otse meeldi mulle, ei ole väga sümmeetrilist, ma tahaks, et ta ilusam oleks. Ja see on minu silmale. Nii. Ennem kui ta päris laiaks klopsida, siis pärast seda laia linti ei klopsi enam kudagi moodi. Ma olen juba ära huud. Ja selle lookleva asja raadiusega ka. Niimoodi. Nüüd me näeme, et see läheb hoopis siia all. Selleks, et sa saad talt ära saada. Ja siin on ta selle kohaga siin vastas. Kui ma nüüd sellest punktist, nii nagu ma siin näitasin enne, et kui on niisugune jõnks sees ja siis selle koha peale lüüa, siis see asi läheb järjest laiemaks. Nüüd kui me keerame sellest punktist teda natukene tagasi, siis näeme kohe, et olukord muutub. Nii. Ja muutuski. Nüüd näeme, et siit ots on vastas. Nüüd teeme märgi siia. Ja laseme ta natukene allapoole vajuda. Nüüd on see punkt siin vastas. Sellest punktist nüüd vastust ära saada, siis selle jaoks, kuna see traat on meil nüüd sellise kujuga, nii, siis me painutame seda asja nüüd niimoodi. Nii. Selleks, et seda asja nüüd siin muuta, me võtame siit kinni ja lapik tangi taga painutame. Kus pilt on? Ära lenda sulle. Siin. Kui ta praegu meil sellises asendis, siis nüüd me keerame seda sellesse asendisse. Nii. Võtame kinni siit. Õigete tangidega. Nii. Kindlalt fikseerisime siia vahele. Nii, ja nüüd võtame siit kinni ja keerame veidi, mitte palju. Ja nüüd siia hakkab ka vint sisse tekkima. Ja nüüd see ots tuleb meil siia poole lendu. See ots tuli siia poole lendu. Nüüd me peame seda kaart veidikese hakkama siit vähendama. Nii. Kui ta mahub meil nüüd siia alasi peale, siis me anname siit paar kõksu peale. Praegu ta on veel siin vastas. Järelikult me peame veel. Nüüd on ta meil kõik lennus. Nüüd
muudame meil kõik tõenäosus, aga siit on nüüd ikka veel vaja. Nii, siis võtame ka jälle. Siit kinni. Nüüd võtame selle korra, võtame siit kinni. Ja siit kinni. Et viime seda kaart üle nüüd alla poole. Miks ta ei või täielik nagu vastu puutuda? Ta peabki vastu puutuma, selle poole me nüüd püüdamegi. Aga kui ta ühe koha pealt ainult vastu puudub, siis see ei ole hea. Ta jääb nagu repakele siia. Nüüd näeme, et ikkagi on veel vaja. Peame veel seda siia poole keerama. Aga nüüd suurte tangidega hoiame siit kinni. Ja siit keerame seda välja. See asi võtab veidikese aega, aga see rõõm sellest tööst, mis sa pärast saavutud selle tegemise ja toimetamisega, kui ta on ilusti tehtud, siis et see on nüüd niisugune rõõm, mida ükski panga kriis ega majanduskriis solt ära ei saa võtta, see rõõm jääb sinuga sinu päevade lõpuni. Nii. Nüüd ma tahaks seda kaart natukene ikkagi veel laiendada, sest see punkt on nihkunud siia. Nii. Nüüd võtan siit kinni. Ja painutasin teda nüüd natukene laiemale. Nagu ma rääksin, see on üks raskemaid klambreid, pusimist on siin palju. Nii me peaksime... See klamber on nüüd ühele eraldi hambale. Tähendab, no see, kui teha klambritega partsiaal, siis tuleb siia teha, klamber siia teha ja oleks hea, kui siia ka veel saaks. Aga siia ma näitan selle keerulise klambri ära, selle selle lihtsad klambrid on juba näidatud. See lihtsad klambrid. Nii. Hästi tasapisi tuleb seda asja teha. Selle paika väänutamine, see on suur kunst. Nii. Siit tuime alla, siit peame nüüd üles võtma. Kui see märk oli siin, siis siit poole pealt peame nüüd natukene üles võtma. See on kõige raskem klambri üldse, mis nagu teha tuleb. Nii. Nüüd me näeme, et see asi hakkab juba istuma. Veidikese võib nüüd seda siit alla poole tuua. Aga ennem me lähme nüüd sellega. Selle koha peal hakkame nüüd nagu siia lähemale minema. Kui me saame selle vahe siia üheks, siis vastava koha pealt võtame kinni ja ongi see klamber vastas. Palju ei või, sellepärast, et tagasi painutamine ei tee klambrile head. Nii ta on enam vähem paraleelne. Ja nüüd me peame kuskilt siit punktist teda alla saama. Hästi väikeste jõnksudega. Kui meil läheb see... Nii. Siit on nüüd juba vastas. See tuleb nüüd keerata jälle siia poole. Seda mudimist on siin palju. Mina kasutan modeleeritud hambaid ja need klambrisabasid eriti need mind nukraks ei tee, aga siin noh, kui me suhtume asjasse kriitiliselt, siis see klambri maha pööre oleks võinud toimuda ka siit, aga praegu siia on ka võimalik see hammas külge panna või jätta ta üldse panemata. Aga kui arst ütleb, et see klamber tuleb ringi teha, siis me teeme selle klambri ringi.
aga siin ma kohe tunnistan, et see kaar on natukene kõrge, kui kasutada nüüd neid karviambaid. Aga modelleeritud ammale on ta väga hea. Ja nüüd näeme, et see käsitsi või tähendab ilma kinnasteta töödeldud klamber on ilma igasuguse painutamata ilusti istub peal. Nii, kohe me laseme ta vahaga ka kinni. Võtan selle teise kaara. Nüüd ühesõnaga, käed said meil nagu väga mustaks selle pasta tõttu. Aga siin on ikkagi natukene tuleb otsa painutada. Järelikult me oleme siis natukene kuumadale vannud. Ja nii nagu vaha... Ta muutub, pärast seda poleerimist ta muutub nii karmiks see klamber. Ta on küll vetruv. Ja siin ei saagi muud moodi, kui me peame teda painutama. Ja tänu sellele, et nüüd me poleerime tegelikult need aatomid kõik ilusti siia paika ja moodustavad ilusad metallidomeenid. Nii. Ja nüüd ma lähen joodan selle asja ilusti vahaga paika. Et ma pean siin selle vaha juures gravitatsiooni kasutama. Nii, see on paigas. Siit on küll täitsa külm alles. Ta jälis. Pill vajab väga soojust ja hinge. Võtta sul laulaks. Sama soojus tuleb ka sul amba töödesse sisse panna, siis ta tuleb. Kallis pill. Pill teab seda. Kui ma ta üles soojendan, siis on see asi hoopis teistmoodi. Ja kõikid asjadega siin maailmas on. Kui sa annad enda soojuse ja hea soovlikkuse enda ümber, siin sama on see sama abikaasaga. Pille hakkab juba liikuma. Ma vaatame, mis jäätta nüüd teeb. Selle kõssadud vaevatu muredega kormatu, et sa saaksid anda valmi.